A wa bia. Ihi. Aye, emwi vbe a tama. Ghe, I wa le ma si khia nuẹn na. Ẹgu mwẹ miẹn uwẹ ke borrow pit ne u mu khian. Wọn ne uwa tọ gin vbe gutter. Cha, cha, cha. I ghẹ do họn, uwa ya khama ọgbẹ wẹ I ka biẹ nẹ. Hey! Hey! Desuwa, emwi a wa eva re. Egbe uwẹ a tama ya suẹn, ovbi iye mwẹ. Ẹ wa rhie pillow, wa vbe wa wọ wu. Wẹ mi ta, I wa rhie pillow, wa rhie ẹwẹ yan uwa gu fua. Because wa vbe gu ma gala ne u mu khian ni. Ke ne ọ deghẹ, ke ne ọ deghẹ, I ma rẹn. Rhunmwuda unu wa, u dẹvbe kpẹdẹ. Wa mu yo mu rre te ẹmwẹ emwi a tama ruẹ ni. Gu mwẹ họn. Gu mwẹ họn. Wa ghẹ vbe ogun hara ye uhunmwu owa na rẹn. Saogue. Ogue ba. Wa mu ẹn nini nẹ, ọ rhiẹnrhiẹn wa gbe fo gbo. This place is quite nice. Mose, wa josi. Eh, wa josi. Eh, sister. Ya mẹ se mẹ. E boyfriend rẹ na hin. Bros, go here. Ọbọ wa. Oya. Akoyo. Ọtẹn na. Ọtẹn mwẹ ne ọ dia na hin na. Wow. Ọkpa ne boyfriend rẹ ke ta yin khian do họn wa. Ẹ na wẹ ni rhie a dee na. Okay, go here. Ọmọ na wa la wa. Senior sister mwẹ na hin. Oh, really? Yes. That's good. Ọbọ wa. Saogue baby. Snap wherever. Okay now. Good coming now. Ena. Desuwa. Sabo hẹgbo. Fọwọ́ mi àwọn ọ̀bọ yìí. Ọmọ ya sẹ wẹ ẹ na. Agwa. Ọmọ ya sẹ wẹ ẹ. Mose. Ma. Sẹ Mose. Sẹ Mose. Sẹ Mose. Sẹ Mose. Sẹ Mose. Ẹ kúṣẹ̀. Sister. Ẹ kúṣẹ̀, ẹ kú mẹ́ wá. Ẹ wá wá búra. Ìjẹ. So, do it. Sẹ Mose. Ìjẹ. Ọtún ẹ̀ kọ́ ni. Sẹ Mose. Fọwọ́ náà yìí. Ọtún ẹ̀ kọ́ la. Mose la ọ̀nà Sẹ Mose. Ìjọ. Hey, na ye kí mẹ. Hey, a ti mi bẹ sẹ. Wà wá ẹ̀ náà. Ẹ fọ́ la ye kí nà. Sẹ Mose. Má mi ẹ̀ fọ́. Wà búra. Koyo. Ẹ ya ye everything. Oh, yes, sir. All right, so, sorry, Mose vbe owa? Mose vbe owa, wa gu hayo hayo, ọ gu ma. Ma Mose sẹ. Mose, yes, Mose, yes. Mose vbe owa, u mwẹ nọmba rẹ. Okay, I'll just do that. Okay. Of course, you know. Mẹ wa tie nọ ke a gbe. All right, no problem. I'll just do that, okay? I'll call her. Better. Iran rhunmwuda la, ọtuẹn khama vbe wẹ, wa ghi mwẹ erha, wa ghi mwẹ iye. Wẹ, but wa mwẹ one uncle. And uncle ni ya ru ni miẹn because I think I want to finalize the whole thing because I truly love your sister. So, ya ọni miẹn ne uncle. Okhuo ne a rhie, okhuo ne a ya yin, ọ tuẹn. So I so much love her and the last thing, ya vbe mi eso nọ, gbegbe ọmọ fua. But for me, I'm so serious with her. I love her. So, ma wo, gu mwẹ ne miẹn ọkọ wẹ ni. So, na gha ru ya fẹ. So, let me come with my own family so we can finalize everything. Okay. Afianma i rrọọ. All right. Ya gu uncle mwẹ guan. Okay. So ya gu ẹre guan nẹ. Ya gie uwa rẹn. Wẹ sẹ. Sister, wẹ sẹ. Sa wẹ sẹ, wa vbe kpọnmwẹ mwẹ ba, ọ te mwẹ ne ọ kherhe ghe. The normal thing nọ na. Emwi ne ọ khẹke, emwi ne ọ khẹke. Since ọ decide na kpọnmwẹ Osa. This will not be agree on my boat, so it's something. Ya wẹ hẹ gbogbo dan yo. Bóyá. U ma rẹn ne ọ sẹ wẹ nọ. Afianma i rrọọ, ọ ma rre evba ne ọ da yọn rre. Ọmọ khẹke ne ọ da yọn ne uwẹ, ọ da yọn. Ẹ, u ma rre na, mẹ police na. I know, I know, I know. Why police? But I need to take care of the ladies. So, I'll tell her about that, okay? Okay. Adesuwa. Ogbẹ. Yeah, I said get with this one. Ọ ye mwẹ wẹ, ma emwi ne ọ sunu ba tẹn. So, ọ ya ne ya tie wẹ ne I tama ruẹ. Ọtẹn, wẹ wẹ, ọ khuọnmwi ra? Ọ ma tama wẹ. Do ọ khuọnmwi, ọ ma sẹ miẹn mwẹ ne irẹn khuọnmwi, ma mwẹ ne ọ gbe ọmwa, vbe gbe ọmwa nọ. Ọ ma de vbe isi aro. Sorry. Oh, yeah, all right, go on. Fever gha wọ ọmwa, ọmwa. Ọmwa wẹ to nẹ, because we are kiss ẹ ba na, mẹ ne contact ẹ. Asẹ ne iran tulo ni, ne ọ ya wẹ ya kiss ẹ na. I ma do kiss ẹ ni, mẹ na kere gbegbele lu a, mbọ u do mu mẹ. Ọ de to mẹ. And besides, ọ da biẹ na, ovbi mwẹ de 6, 7 months, ọ fifi lele okpia. Do wu a rhie ye owa. U ma make sense na, mẹ mu ehiẹn emwa na. Ẹrọ obọ, ẹrọ ọwọ, kpẹlẹ vbe mu eko nẹ, ọ khuẹ mu fua. Mẹ ọ gba ọghẹ ti 1 month nọ ya hanmwa do sẹ ọmọmọ nọ vbe obọ na, mẹ ọ de evba ọmọmọ. Wait a minute. O mean wẹ ọtẹn ọmọmọ? Mẹ vbe uwẹ ma. Ọ vbe de. Iye vbe ma, ọ sẹ na fọn mi ma mwẹ. Ọ de ọmọmọ 7 months, ọ rre owa. Ọ ma sẹ 7 months a ma wẹ. 6 months plus ọ ye na, ọ rre owa. Ẹ na ya ne u tama mwẹ na, ẹ na ya ne u tama mwẹ na, ọtẹn ma, ọ ma te rhọkpa ma mwẹ. Wẹ hẹ gu tama wẹ, 'cause ọ gua do kpẹ ne ọ rre ye owa. Emwi ọjọ ni, ne ọ mu ẹko na ya lẹfẹ, ọ de vbe isi aro ni, ọjọ ni ya lẹfẹ. Ọ de kẹdẹ ra da mi igho ni ma zẹ yọ. Wẹ gie tama wẹ. Te ọ gha mu ne wẹ suẹn vbe a de izu a vbe ra ya lẹ nuẹn. Eva na wẹ a na gban nọ. Ivbe ni tama wẹ because ẹmwẹ wẹ miẹn ne uwẹ na yo, wa yo ma mwẹ. Ine wa sẹ na. Gallant babe, wa yo. Ọ mẹ tama ne a tama nọ, u gha fi ekhọe werriẹ rre owa wọn gu mẹ ma na wa nọ. Ọma, wẹ sẹ, wẹ sẹ. I so much appreciate you for giving me this information. Wẹ sẹ la o, eh? Ya miẹn ọẹn. Okay? Wẹ sẹ. Ọhan wẹ lọ ẹwaẹn wẹ wọ iwinna ne ọ mu. Ọgbẹ, u wa tie mwẹ, tie mwẹ, tie mwẹ sin. Ah ah, imẹ gha oghe emwi ọsunu. Abi ọnii emwi ekhọe wẹ na? Ọnii emwi ekhọe wẹ. Ọni mudia nẹ, mudia. Ọni ya lẹ. Iye ekhọe wẹ. Ọkọ mudia nẹ. Mudia, ọni ọkọ mwẹ. Emwi kpataki rrọọ ni gu tie mwẹ. Okay. Yes. I'm not going to tell you. Just hold on and listen to what I want to play for you. Oh, yeah, all right. Fever gha wọ ọmwa, ọmwa, any day, ọ gha wọ ọmwa, ọ gia kiọ. Ma vbene ọ wẹ irẹn, ẹ gia kiọ. Ọ want to make me call. Ọ want to me, because we are kiss ẹ ba na, we are contact. After what, asọn lele yan, asọn ne iran tulo ni, ne ọ ya wẹ ya kiss ẹ na. Vbe a do kiss ẹ, na te gbegbe fo, ọ do wu mẹ. Ọ do mẹ. Jesus. Ọ na biẹ na, ọ ye mwẹ rre 7 months, ọ fi lele okpia. Ah! Okpia ye ye owa. Ma be kiss ẹ na, ọ wẹ ne ẹmwa na. Jesus. Ah! Wait a minute. Ọ mean wẹ ọtuẹn, ọmọmọ. Eva sẹ, ede. Ah! Just calm down. Ọtẹn ọmọmọ 7 months ọ gbe owa. Ọ ma sẹ 7 months a ma wẹ. 6 months ọ ye na gbe owa. Tama mi na, ẹ na ya tama na, tama, ọ ma tọrọ pa ma. Ọtẹn mwẹ. No. Ah, ọtẹn mwẹ ọmọ nọ na. Ah, eye, ọtẹn mwẹ. Jesus. Ọtẹn mwẹ. Iye bọbọ wẹ egbe ọni wẹ mẹ. Oh no. Oh no. Well, seeing is believing, okay? So, you've heard from the horse's mouth. Emwi na nọ nọ sunu na, I ru ne uwẹ tobọ wẹ ye wẹ họn. Ọ ya mi record ẹ, and ọ ma we record ẹ, okay? And that was the first time. Ọ ka vbe do ẹre, then I ka vbe do gualọ owa, I ra ye obọ wo mwẹ gbe, unu kebe mẹ, khama wẹ, ne imẹ ma like ne imẹ bẹghe. But I didn't just want to tell you. Huh? Ọgbẹni mẹ wẹ mọ ẹ. Ọgbẹni mẹ wẹ mọ ẹ. It's okay. Ọtẹn mwẹ, ọ ye egbe mwẹ ne ya gi mẹ rhunmwuda ọ nọ miẹn vbe odọ. Rhunmwuda ọ nọ miẹn vbe odọ. Ọtẹn mwẹ, ọdọ na da mẹ na. La wo wa gui. Ẹ ma gui, ẹ ma gui, ẹ ma gui. Ẹghẹ ne emwi ne I ya ru mẹ, I na rre emotional stress, ọ ya ru mẹ. Ọsọkpọkpa nọ ne I ya ẹvbo mẹ ru mẹ dee, mẹ ru mẹ. It's okay. La wo wa gui, ma tama wẹ ghi mwẹ ọmọ la o. Evba rhọkpa na wa be vbe ko, ha? At least, vbe ma vbe wẹ vbe khian sẹ, ọ kẹkẹ ne I tama mwẹ vbe ubiẹ nẹ. Eh? I ma te ẹre ya nian. But that notwithstanding, ne ma change our own one even. I love you. Ovbi iye ne okhuẹ. Ovbi iye ne okhuẹ. Honestly, honestly. Ah, ọtẹn mwẹ ti wọ vbọ nọ na. Ẹ fi ẹ, ẹ mọ guẹrẹ ma ni, ma sẹ vbe a ẹ. Emwi ọ sunu. Owa bu ẹre. No. Owa bu ẹre. No. Mọ wẹ a wulo vbe na, ya gha mẹ vbe na miza keke ya miza yi, ya rhie ọmọ sẹ ne ọ diọn yi. Ya rhie ọmọ sẹ ne ọ diọn yi. Imose. Ẹ guọ tuẹn na jẹ okhuo, okay? Just forget about it. Emwi ọ sunu na, because vbe ọ tuẹn ye na nian, I ma trust ẹre. Egbe ọtẹn mwẹ na, ọ mẹ te poison wẹ. Ọtẹn ni kọ ẹre na khin na nian. Eh? Emwi ọ sunu. I will relocate you both from that house. I mean, you and your daughter. Yes, wa ti ma wa do stay kina. Ọmọ ọkpa rre big house ni na, so I see no reason why I rre wa ni do, wa tun do ha, you know, do ha mwẹ beef ni gbe. Eh? Jealousy na hin. Eh? Why say? Don't worry, don't worry. Then you pack your things and then you come to my house. Why say? Listen, listen. It's okay. It's okay. The most important thing is, I love you. So forget it. na gba ẹre, ẹ na gba ẹre ne ukpoghodo. Sister, sister, ekhọe wẹ gbegbe. Ekhọe wẹ suẹ baby sẹ vberriọ ni wẹ, wẹ ne ọ te mẹ, wẹ ne te disappoint me. Wẹ ne ọ te mẹ. Danu wẹ te na gba ẹre. Wẹ ne ọ te mẹ. Ẹ o, u te oghe boyfriend mwẹ ma wẹ. U te oghe ni ya fẹfẹ ne u talọ mẹ boyfriend mwẹ wẹ hia tama vbe a. Imo sẹ mẹ wẹ feel like. Wẹ na ha boyfriend mwẹ ghi mẹ de. Ah, ugbe. Ugbe. Ekha tosi, ekha sẹ, ẹ u mẹ. Du ma i te zua. U wu lele okpia khin, u ma khama ẹre ne ọ ru ẹ. I vbe gu wẹ vbe khama wa gbọ vbe kita. Oh! Salo, wa sẹ evba o, Imose. Wẹ ma emwi ne ọ khẹke uwẹ. Avbe ne zuọ zuọ ne u mu khẹ, wẹ ma vbe ọ khẹke uwẹ. Evba ne ọ khẹke mẹ, wẹ na vbe ogie gha mu. Ẹo, ne ọ na khẹke wẹ, u mẹ eke ne iran ye ne u ya gualọ. Ma na miẹn ẹgogo vbe ọhọ wẹ. Ebo enu ọ vbe zuọ, ọ na mu wẹ. Ne ọ de, ọ vbe irẹn hia lele, ọ vbe udo, udo na fọfọ, mẹ miẹn ne ọ rre uwu egbe ọrẹrẹ. Ude na tọ ni kpa mẹ ma na te ni kẹ. De ni kẹ na? Ude ma na te ni kẹ. Uwẹ mọmọ, ọ hẹ nẹ nia, ọ hẹ ni ya nẹ. Uwẹ ọ hẹ nẹ. Ghọghọ. Vbe gu wẹ tama. Vbe gu wẹ tama. Wa o. Ekhue ghi mu wẹ. Ekhue ghi mu wẹ. Ekhue fẹ na tuọn ne here. Ẹ ọ nu mi o. Mo sọ ni mẹ. Ne ekhue mu. Mo sọ ni mẹ. Mo sẹ, mo wẹ te bọla. Ọtẹn na te wẹ ne I yan o. Lahọ. Ivbi zẹ mẹ ne I si. Vbene I yan wẹ, emwi hia fẹ ne I gha ru wẹ, gha ru wẹ, ya bọ mwẹ. I yo ọmwa ne u ghi khin, ẹ i khin, I yo ghi ye dan, u ghi ye ne ọ ma ẹ khin, emwi ne ọ ma ẹ i gualọ da family ma na. Ọ sẹ ne a wa vbe emwi hia fẹfẹ ne I gha ru. Ẹ i te like boyfriend wẹ ghe gbe, ẹ o. Vbe I ya friend boyfriend ọtẹn mwẹ, ẹ ma na emwi ne ọ gba vbe ọ. I gha ru enena, enena I ya rhunmwuda wẹ ne ọ da wẹ. Ne u miẹn na si ogbe rae, ne u do kuo ye emwi ne I vbe nu. Ọ ya mwẹ ya ru nene. Ne u na wo wo vbe iye mwẹ, ne u na do ya bọ mwẹ. Emwi ọ sẹ, ne u na hama ne u mu gbe obọ, mu gbe obọ. Ndo okpia kpa nọ, okpia ne ọ zẹ ghi ma ẹre ima ta. Hello? Oh yeah. Dọmọ, sir. Ọ wa ye sẹ, adọmọ. Gbera. Yeah. Anyway, the baby no need to know so far away. Wẹ mẹ vbe ọtẹn mwẹ ni kherhe. Ja, ẹ yọ lele mwẹ a je birthday ni wẹ vbe rre ni. Irẹn nọ nọ ni mẹ si mwẹ na. Really? Ọ tụ ni, enu Imose a? Wa wa rhie mẹ o. Epa, Ugwulake, Ugwulake emwi ne ọ ma. Ẹ o, wa like ẹ o. Ẹmwẹ jẹ wẹ. Mẹ vba hẹn. Ne uwẹ na wa nẹ emwi ne mẹ. Ya, emwi kherhe nọ. Ọ kue yọ gbe. Ya ha mẹ. Sokpan epa, ne uwẹ khu ifi sẹ vbene ọ yọ zo. Yeah. Our problem there, problem there. Mẹ wa mu egbe. Mẹ wa mu egbe, problem there. Ah, ya ẹtin, problem there. Wẹ emwi ne I kha na, wẹ mu ọkpa, ma ghi mwẹ ra, ma ghi mwẹ ye, mu ọkpa wẹ vbe ya. I ke do wẹ nọ na do zighe evbare, do wẹ nọkpa, do wẹ nọkpa, so ọ ma easy vberriọ. U understand na? U gha kha vbe na fian mẹ rọ. Uwẹ si, ọ ku egbe o, vbe yan gbe. Okay. Emwi ne ọ sunu, mẹ a zobọ iwinna, mẹ a call uwẹ, so that mẹ can ta ẹse. Okay. Ọ ma later now. Bye bye. Yeah. A wa call ẹ, I get am fẹkẹ wa kpa. Ẹ, vbọ ye? Hello, Pa Dọmọ. Gbera. Dọmọ la tọsẹ. Ẹ ma miẹn miss call, mẹ ka call wẹ sẹ. Epa, mi ọtẹn wa rrie. Ọtẹn mẹ, okay. Ẹ na wẹ, ọmọ 20, the information. Vbene ya miẹn. Okay, already there. Ao, mẹ ti, no, ye ti take care baba na. Ẹ lọ khian sunu, mẹ a gie ọtẹn mwẹ sẹ wa rre wa khuẹ. Then u rhie the passport photograph keke the information u viọ nẹ. Mi a rẹ zẹ. Okay. What are we here? Dọmọ. Epa, wẹ wẹ vbene a ve erriọ a rae. Wẹ like igho sha. Ya stress ma, ya stress ma expire na, ma ye ne emwi ra wa, wẹ wa fi. Ọ wa kọn a miẹn igho gie. Ẹ, problem rọ, wa sẹtin mu ota na ta, mo ka ta. Igho problem. So, mẹ, your account details, so mẹ a send igho yọ later. We a meet alert in the next 5 minutes. Ọ ma sa wẹ sẹ. Yeah. Ọ ma na later. Wẹ a do. Wẹ sẹ sa, ọ ma na. Emwi ne I tie wẹ ba wẹ, vbe ọmwa ne ọ mu wẹ a rrie ẹvbo ebo nẹ. Vbene a rrie ẹvbo ebo, ẹki ne uwa do vbe dẹ ne uwẹ ya do fo vbe odọ. Ko ne uwẹ do na, u miẹn kọbọ miẹn ikpini. Iran kha rhie igho na, mẹ ma gberra 200 naira, 500 naira ne iran rhie ne u ya de Indomie, or ne u ya de mineral ne uwa mu. So the best, my sister, ne ọ wa na wa ma nuẹn, ne ọ na ma nuẹn, ne ọ na ma ne imẹ, ọ wa fu ma eva egbe rre. Ko wa rrie ẹvbo ebo. The process ya ready nẹ. So, ọni rhọkpa ghi lọghọ. Ọmwa ne ọ mu wẹ wa ready. Ọni vbene I tama. Otẹ fo nẹ. I te ne a ta fo nẹ. Enọ na do te ne a ta fo nẹ. Emwi ne imẹ ta na ma make sense ẹma. Iya, ọni vbe sẹ ne ima gbe uyi a. Enọ wẹ u ta fo nẹ a. U ta nẹ, u khama mwẹ nẹ, de mẹ te emwi ne ọ vbe rhie imẹ ekhọe. Ẹ, te emwi ne ọ rre ekhọe. Ẹ, vbọghọ ni mọ. Sister, I te pass boyfriend ya rrie. I te si ni a ghẹ. Imiọn ni kọkọ gbe, ẹ gia si ẹre, I si ẹre ni khuẹ do. I si ẹre. The boyfriend wẹ nọ hin wọ na, ni ka ẹn nọ hin nọ. I ma nọ. Ne uwẹ rhirhi Ọ nọ ye pian, ọ ma rua rua. Rua rua, ma rua rua, iye ma miẹn. Ọmudọ nọ ni, uwu ye ẹvbo ebo, ogie ọ fuẹ. Ovbi iye mwẹ, ogie ọ fuẹ, ma rrie ẹvbo ebo ni, u khian. U ọ zuọ, ma ma ru uwu ye ẹvbo ebo. Ẹ ma ta, u zogbe. Ẹ o. Iwu zogbe. Ẹ o, iran rhe khama uwẹ wẹ, a gha sẹ embassy, wẹ e passport mẹ ọkpa, ọ gia mu inji, ọ gia mu out year. Ẹ, inu ọta, ọ gia mu out year. Ọ wẹ gia, ẹ gia stamp out. Abi? Ọ ghi mẹ ọkpa, ọ te a receive out. Imose, ẹvbo ebo ni, te u khian. Ẹvbo ebo ni Imose, u khian. Iwijo. U bata. Ije ẹvbo ebo ni. U bata. Mẹ ti si nian ni ẹ na. I can't leave that nian. Imose, wa gba. Inian gbu ẹ. Inian kia gbu ẹ fi eria. A ya do fo, ma gbe ya ye nian. Ẹ, ye ni ya do fo do. Di winna nu gba mu yo do, ni mẹ he ya u gbe ya ye ni nian. Gbe ya ga nu, gbe ma ya mu ni nian, wo do ni ya ni ni go. Ọ ma sẹ. Mẹ ma value nian nọ do nọ wa re ma mẹ. Ne ọ wa wẹ ne imẹ ni mẹ value. Mẹ khian ti do mu ni ebo, ebo ne ọ ma wẹ ne imẹ. I can't fit. I fit. Uwẹ va nọ yi mọ ru. Mose! Mose, wa va nọ ya mọ ru. A gha gbe. Ọ wa na gua. Cool, yo. Good. Oh, yeah. I know, I come manage it. Ẹvbo okhuo nene uwa mu rre, wa khian. My brother, ẹdẹ gbe vbe wẹ mẹ. The same story, ọ tie wa tama vbe ẹghẹ ya. Owo ma ikue, ma ikue. Wẹ, mama wa, I khama the girl direct, wẹ tie wa rhie. So, a wa gha ise ma na kiri khama wẹ tie ya rhie. But now, I ma ya accept it. I mean, wa igho ye wa ni. Na nọ miẹn ighẹ te okhuo na ọ fi wẹ. What? Wẹ sure? Because ọ i kpẹ nian. Ẹ do aye mẹ gre o. Hello? Hello, pardon. Hey, what here? Hey, listen. What's wrong? Huh? Why not the same thing wa tama every time? The same story. Ọ ma ye ko, ọ ma ye ko. Why ya, mẹ ya? Igho ni mẹ zẹrẹ, zẹrẹ, zẹrẹ every time o. Epa, irẹn wu ye epa la o. Hey, listen, wa hẹ wẹ, ẹ ko wa ma la o. Di wa miẹn wa o, ẹ wa si wẹ wa ni. Irẹn wu zẹ igho gbe nẹ. Ọtẹn mwẹ nọ nẹ, ọ wa stubborn, eh? Mẹ te ye vberriọ. Vbene I tama ẹse, ma ghi emwi ne I khia ghi ta na, dede ne I ma ghi emwi ne I khia ghi wẹ ẹre, mẹ rẹn, I zẹ ta, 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 ọ wẹ mwẹ yẹn yo. Okay, okay. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. Nonsense. Wọ kha ẹre na. My brother, the same story no. Ah, ọ ma kue, ọ ma kue, ọ ma kue. And you know, say, mẹ zẹ wa re. Wa re, ọ mẹ every time, ọ ma kue, ọ ma kue. Huh? Wow. Mose. Mose. Condition ma wa rre, Mose wa like ẹ. Mose no no rhie ima ye usẹ rre. Ẹmwẹ sa ne ọ gua gbọn ye. Ne ọ vbe a rrie ẹvbo na, ne ọ vbe a rrie igho ne egbe vbe ọkọ ne ọmwa, ne ọmwa la ye usẹ rre. Mose, wẹ vbe fuẹn o. Ma jaje owa na gu mẹ fa, evba ni vbe rrie na. Ah, sister. Osanobua. Wẹ ma te na mẹ emwi nian. Emwi wa khama mwẹ, wẹ ne I do mu egbe vbe ebo, ne I do mu egbe vbe ebo. Ọ ma khama mwẹ ghe okpia rrọọ ne u khian rhie mwẹ na, vbe ẹvbo ebo vbe odọ. Levba sẹ evba okpia ni, ọ khian ma sẹ mwẹ gbe. Ovbi ọkhan vbe mwẹ ya rọnmwẹ diọn. Ọ na vbe sẹ ne ima na gbe uma wẹ, na vbe a khama wẹ wẹ ọ advance mwẹ. U khian kue. Ọ si ẹe. Ọ ma sister, sister la wo wo, I miẹn avbe yin wẹ. Ne u la o. Ke egbe ne Osazuwa ya wẹ irẹn yan mọ ghi, irẹn ma gualọ, irẹn ma sẹ ne ọ biẹ. Vbene I ya rhie oza gie egbe na, sister la wo wo ne u ya bọ mwẹ. Ne u ya bọ mwẹ ne u la wo. Vbene I ya rhie obọ yan wọ, I ya gbugbe yan wọ, sister la wo wo ne u ya bọ mwẹ. Ọni sẹ, emwi ne a vbe tama wẹ wẹ, since ogbẹko yọ na wẹ, ya vbiẹ wẹ, ya vbe kẹkẹ wẹ, ya fi wa lele egbe ne uwa ya ta khian. Ekpa ne ẹ i ya wẹ, wa wo wo kuzẹ. Emwi zan gie owa na, ẹ i re ekhue mu ima, emwi ya fẹ ne u gha ru owa, vbene u bu gbe khian na, na wo wo na. Iwẹ vbe egbe wẹ rhọkpa. Wọ la wo wo, because uyinmwẹ dan, uyinmwẹ atosi, ẹ ya gha hin. Emwi ne ọ gba ma rre emwi ya ne u gha ru, ne u gha wo wo, wa sikẹ ne u gbe ye vbe ye ne u gha wo wo. U fi werriẹ, ẹ i re ekhue mu baba vbe ye kevbe iran ye, ẹ vbe ye ekhue mu family ma ne u gha wo wo. Ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ vbe ye na. Sẹ. Ọni sẹ. This one, this one. Let's go. Let's go. Of course. Let's go. Sister. Avbe do a miẹn ọmwa, ta iyọn ya gha rre, irẹn ti sẹ uwa kpa iyọn. Ẹ, baba, what this one? Ọmọ wa rere do a tuọ ẹre. Eh? Ah. Ọsẹtẹn mwẹ, ah, ọsẹ nian. Ma wa ẹkue. Misosa gberẹ, wa nẹ uvie, u mu ọwẹre, a piọn ẹre lẹsẹ kan, hian wa wa. Aje, aje, Oduwa. Ose, a gele wẹ baby wẹ biẹ, Imose. Ya, uwẹ ya wẹ, erha ọmọ mẹ vbe khama uwẹ. Okay. Very sorry. Wa ki mẹ na. Mudia, mudia, mudia. Wa ki mẹ na. Awo biẹ, wẹ mẹ jo ya check ovbi wẹ. E wo bọ biẹ, wẹ o. Wẹ ma dẹ ni ma rọ ọmọ. Igha gha re, igha gha re. Egbe ma dẹ rhan wa yi. Marama. Ọse ne ọ gha, ọ wa eva wa. Ọse ne ọ gha, ọ wa kere. Egbe ma dẹ rhan wa. Papa baby. Ọse wa na wẹ ne baba jẹ bulu wa fi. Osi ẹre, osi ẹre, ọ si uwa. My brother, jene vbe a ko khama wẹ. Wa wẹ emwi sẹ mwẹ bu. Ovbi ọkhan ni vbe kọ amu. Uja mẹ gha rẹn wẹ Imose. Wẹ ọdọ ni. Wẹ ma kpa, bọ kpa wa do a ye GP. Mu ẹmwa ni ghe ọkpa kevbe a do wọ da fun nẹ. Kẹkẹ vbe ọmọ. Wẹ otẹgbo, wa rhie okhuo, u ma na mu igho yọ, ọ gha biẹ, e family nọ okhuo ni. Ọ khian ghi ya rhie. My brother, a do miẹn wẹ, ẹmwẹ wẹ wa ya wẹ shọkọ shọkọ. You waste am o. You waste it. You waste am o. Àmọ́ wẹ. You waste am. OZD. Dẹdẹ ne a zọmọ, àmì ma. Izọmọ guẹ. Izọmọ guẹ. Ọ ma ṣe. A te wa la rẹ. Uwẹ gele wa, uwẹ Imose, uwẹ wa ọmọ. My guy, wa swear o. Ẹ ya kpalo guẹ, wọ bi. Ọda mwẹ ne uwa gbe. Ẹ mu wa sha mẹ jealousy wa wa ye kẹkan, jealousy, ẹ wa ye. Akaka, wa miẹn ya gba. Vbe mẹ level sẹ owa na. Wa khian. Ovbi ẹmwẹ iran vbe owa. Ah, yeah, yeah. It's only wa mwẹ okhuo ọkpa ne wa vbe give me some problem, you know. So na tu ni rhie ọtiọnrẹn. So we ma na wẹ ọtiọnrẹn ni, a ma wa tama ẹn wẹ te a rhie ẹre, so na wẹ a i mu ẹn rre nẹ. Before eke kha wẹ te a rhie ẹre, rhunmwuda ọ mwẹ boyfriend vbe owa. Cause a tama ẹn wẹ ẹkhian a kue. Kue. So imẹ wa ọna ya wo okhuo ni, ẹghẹ ni iran wa mu ẹko. And igho ni mẹ lo yọ ẹre ghere. Bala wo ge a rrie. Ọgbẹko rrie, iye mwẹ o, Osanobua. Ena mẹ wẹ ima ni khin, ena mẹ wẹ ima ni khin pa. Ọ wẹ, okpia ẹmwẹ okhuo, ọ mwẹ vbe ọ ye ẹre. Ẹhẹn, vbene ọ na i vbe de nẹ, vbene ọ na ya, u gualọ ọvbe. Ẹhẹn, u gualọ okhuo ọvbe. Wẹ zẹ ọgbọmwa, ẹza ye wọn pa. Ẹhẹn, u ni dẹ ẹre. Ẹhẹn, na ye gualọ ọvbe ne u rrie. Rhunmwuda ọnii wẹ ọghẹnẹ nian. Yeah, yeah. Ẹ ya gualọ ọkpa vbe emwa na. Ẹ ya gualọ ọmwa. Emwa na. Ọ vbe ma, ọ vbe ma pa do na vbe miẹn vbe emwa na. E miẹn ikhuo ne ọ ma vbe emwa na. Sokpan ọkpa ne ọ do na ya unu ye rrie vbe owa. Ọtẹn mwẹ ne okhuo ne kherhe ọkpa rre owa, ọ ma he họn ọmọdọ. Ọ ma he họn ọmọdọ, ẹ ẹtin gu ẹ, I tama ẹn, I wa rhie nọmba ruẹ nẹ, I vbe rhie nọmba ghẹ vbe inu wẹ. I sẹ u rhie picture ruẹ mẹ, I rhie nẹ, I vbe rhie ọghẹ inu ẹ. Ẹhẹn, wa eva ẹko gba I guan. Ẹhẹn. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. But ẹ vbe ghi danmwẹ. Kọ. Epa o, emwi okhuo gha udi mwẹ. Erriọ nọ. Epa lẹ. Ọma, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Kọ. Iyo pa dọmọ. Wa ẹko mọ. Dọmọ sa. Bye bye o. Dọmọ. Vbe ya do. Ẹhẹn, wa ẹko, la wa emwi wa get you ya mẹ o. Okay. Bye. Dọmọ. Dọmọ. La get you ya wa emwi ya o. Dọmọ.